Bo khe bo 52 colony para se, bo khe colony khe yagmo para. Khe bo khe bo South Tripura se, PS khe bo Monopathor. Khe bo khe bo lainai Sukrubar wo rubber mosto khe pai ye, phoisa pai ye hoih yag mi hing ye ranger ba forester rao khe mi hing ye sa ou. Abo elaka ni brouh aro para ni brouh sa ye khnari ou. Bo phoisamo khe bo, bosinoi kaha bo rubber kai yagmo khe bo, khe bo phoisamo date khe bo, lai thanngnai Sukrubar wo se phoisa ye bodei khe ye khe yag mi hing ye chung no sa ye khnari ou. Khe bo jodi government khoti puron ri ya jodi ongnang khe, khe buskang chudri mthohma, andolon pho baihkhle mani tong ou hing ye sa ye khnari ha. Brang kma kau sa ye khnari nang khna ye nai di, bo video no poila nchi paithe anjara nai tong nai hing joto no ma siri ou. অবশ্যই, অবশ্যই ক্ষতিপূরণ মান নাই। আর একে কিন্তু রিয়াং খুব সহজ, সরল, শান্তিপ্রিয়, গণতন্ত্রপ্রিয়, ধর্মপ্রিয়। Aboni ortho iya, Reang pho jodi sasani uporo akromon khe khe, sasano onnai khe khe, obichar khe khe, ottachar khe khe, chung pho protibad, protirod ebong attorokha khe man bo ye chung pho obossoi prostut tongnai. Ang sara Tripura ni Reang no kabang ni chung ou je bodei khe khe hing khe, phruh khe achouh ta tong di, sasano steh khe tama tong di, sudu matro Reang ya, chung joto community, 19ta dopha ni community joto no tha khe ye tao chung Council of Tiprasa hoda hing ye khalai ha, ebong onek dabi tui ye, 15ta, sorry, noita dabi tui ye chung 27 tarik October, roj roibar, Birchandra Bazar o birat ekta misil ongnai. Bibhinno dabi tong ou, chini tribal ni upor o bodei khe ha si yamo, mami patta ri yang phi, mami patta demarcation khe yang phi, mami chung no police nirjaton khe phi, mami chini ha maithai mai yang phi, 187 jara sorkar ain khe tongmo tong ou, chini mma mpha mchoi mchi jodi se non tribal no phanangmo tong khe abo ha pherao ri nai. Abo dei mami khe ya ong. Issue khlaikha authority ni hisabe se issue khlaikha dada do. So authority hisabe se to issue khlaikha. Hingkhe abono ma sao ta. Gang to oro ni in charge bo ya, OC bo ya. Na in charge bo ya, issue bo ya. Nung bo tribal bli. Ang bo tribal. Nung, tao nung ekta dus khai kha. I am not guilty person. I am not talking that you are guilty. You are a service holder. I am also a service holder. I have retired from the major in the year of 2016. I holding the post of extension officer. Thik ache, thik ache. Jodi se ang dishonor khai khai khe, despite of issue you notice, if I dishonor to you notice, se somaj tongo. Somaj no pur saiman bai. Somaj ni bolte already chini oro ni je FIR, bini mung tui tongo. Apni song jodi naina muchung kha khe. Sa FIR? O je Kalendra, Nogendra. No, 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 I am not talking like that. Jemon Reang community bo ekta chieftain tongo, bo ekjon certificate holder se. Tarpore chini ekta